There's a sorrow in the wind blowing down the road I've been. I can hear it cry while shadows steal the sun. But I cannot look back now. I've come too far to turn around, and there's still a race ahead that I must run. I'm only halfway home. I've got うん to でもフグとネギだけ。うんフグやろうよ。フグと雑炊で。そういう時はみんなでお金出し合って。そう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 。うまかったわ。今度りんちゃんチャコとキャンプしたいね。したいですね。チャコちゃん最高だよ。チャコちゃんね、うんメスだからおじさんがいっぱいいると夜寝れんもんね。興奮する。朝ね。 to crawl. I have stumbled, I have strayed. You can trace the tracks I've made all across the memories my heart あ、う recalls. まい。ちょうどいい。うまい。 But I'm scared 峠だ of ね。 a refugee. うわ危な。 Won't you say a prayer for me? カニいただきます。 Oh, sometimes even the 焼きましょう。 strongest soldier falls. うまい。バッチリやね。うん。めっちゃ考えてるんでうまい。うん。しょ。I've got to turn まあほら印税もすごいやろうけど、 to where 高井真美子が奥さんなんだぞ。俺ならもう一曲大ヒットしたらもう引退しても遊ぶけどね。印税暮らしでね。あの演歌の本当にだって演歌さ、歌手の大ヒット。 but still I've got でもこんなほら一生アウトドアの暮らしぐらいじゃできるやん。簡単に月に2、30万入ってくりゃ一生キャンプとかできるやんか。全然できますよ。死ぬまで2、30万円入ってくんねやったら毎日キャンプ場で暮らせるでしょ。管理人になった方がいいかもしれない。俺そういうのをやりたいんだよ。いや、みきおさんだったらできそうな気するな。で最後どっかでのたじれのたれ死ぬみたいな、ええ、そういうのがそんなことさせませんよ。そういうのが憧れないんだけどね。あったけど、いやーカニうまかった。焼きガニ。もうこれ火がないよ。いや、こっちの陶器で。そうかそうか、偉いね。うまいわってよ。うちはいつも毛ガニ派だからね。タラバのね、やっぱり身がうまい。何そのリッチ感を出してるの。 halfway home. 見やすくないけど美味しいってやつですか。頭が To where I'll find the things that I've lost. I've come a long, long road, but still I've got some miles to go. I've got a wide river to cross. I've got a wide